Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le ntsindza wa Xitsonga. Avumenemene byi nga nghena le ka Gaza. Mahlalu wa Xitsonga i chanele ya vumenemene. Hi vika hi ta le ka ntirho wa tigigi lowu kahlekahle a ku ri ntirho wa ku hangalasa nkosi wa ka Xivambu eLombard eka Mutititi ehandlenyana ka Malamulele, lowu a wu ri kona tolo hi Mugqivela lowu a ku ri siku ra vunharhu eka n'hweti ya Khotavuxika eka lembe ra 2023. Eka ntirho lowuya a ku rhambiwile swiyimbeleri swo hlayanyana swa vunanga bya Xitsonga swo tanihi G1 Soli Makamu, Manana Sandlen Chabalala, DJ Mfundhisi, Sikiza Boys, Dr. Joe Shirimani, Psychologist Weya na Mr. Post, Mr. Power, Heroda, Pilato, Hosi ya Tihanyi, Siku Liyeza Ndlovu, N'wana ti Inaka, N'wana ti N'waku, Ntukulu wa Jehovha na Javulosi. Loko menemene ya n'wina, mina Mahlalu wa Xitsonga se ndzi fika eka ntirho lowuya, vanhu vo tanihi G1 Soli Makamu na Manana Sandlen Chabalala a va se va nyanyurile ntshungu naswona a va fambile. Kahlekahle loko ndzi fika exitejini a ku ri na DJ Mfundhisi va ri karhi va nyanyula ntshungu. DJ Mfundhisi va landzeriwile hi Sikiza Boys, ivi ku ta Dr. Joe Shirimani, ivi ku ta Psychology, ivi ku hetisela nhenha Ntukulu wa Jehovha na Sathani, N'wana Tin'waku, Mr. Post, Mr. Power, Heroda, Pilato, Hosi ya Tihanyi, Siku Liyeza Ndlovu. Eka ntirho lowuya a ku tele ku pfumaleka na vuphelo bya marha, naswona hina wa Mahlalu wa Xitsonga TV loko hi ta va hi fikile kwalaha ka ntirho walowuya hi ve hi va hi vutisa vanhu hi ku hambanahambana ka vona ku ri xana i yini lexi xi nga va hlohlotela leswaku va kota ku va va fikelela eka ntirho lowuya hi xitalo, laha vanhu vo tala va nga kombisa leswaku va fikelerile eka ntirho lowuya hi xitalo hi mhaka ya ku ri va lava ku ya va ya vona na ku nyanyuriwa hi tinqambi hinkwato leti ti nga rhambiwa, kambe nqambi leyi yi nga xivangelonkulu xa ku va va fike va tala hi ndlela liya i Mr. Post, Mr. Power, Heroda, Pilato, Hosi ya Tihanyi, Siku Liyeza Ndlovu. A ku vulangi hina va Mahlalu wa Xitsonga TV leswi, ku vule vanhu lava hi nga fika hi va vutisa. Loko hi langutisa hi hala ka tlhelo ra vuhlayiseki, vuhlayiseki a byi ri bya xiyimo xa le henhla. A ku ri na va feme ya swa vusirheleri ya Mahosi Bouncers International Deck Donor va karhi va tiyisisa leswaku vanhu hinkwavo lava a va kote ku va va fikelela eka ntirho lowuya, ku katsa tinqambi na vaseketeri, va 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 hlayisekile naswona ntirho lowuya wu hela ku ri hava na phowa nhonga. Ku vulavula ntiyiso a ku ri vusiku byo tsokombela swinene. Tinqambi hinkwato kusukela eka DJ Mfundhisi ku ya fika eka Mr. Post leti hina wa Mahlalu wa Xitsonga TV hi nga fika hi va na nkateko wa ku va hi ti vona ti ri karhi ti nyanyula ntshungu, ti ve ti nyanyula ntshungu hi ndlela ya xiyimo xa le henhla swinene. Kambe ke swi tikomba ingaku hi ku ya hi ku tsakela ka vanhu, xiyimbeleri lexi xi nga fika xi koka rinoko ra vanhu, xi tsakisa vanhu swinene i Mr. Post Ndlovu, hi mhaka ya ku ri huwa leyi vanhu a va yi ba loko Mr. Post Ndlovu va ri exitejini a yi ri ya xiyimo xa le henhla, a yi chavisa. Ndzi swi vone tolo mina tanihi Mahlalu wa Xitsonga ku ri nkulukumba luwa Mr. Post wa rhandziwa. Mr. Post i le manembelembeni ya vunanga bya Xitsonga. Hambi kona swi tikomba ingaku eka tlhelo ra vachayisi va gireme swin'wana a swi nga tshamisekangi kahle ngopfu, hi mhaka ya ku ri ku fike ku va na ku va va nga tirhisani kahle na Mr. Post laha ya xitejini. Hambi i vanhu lava va nga valala va Mr. Post kumbe va fevhaku nqambi yin'wani leyi yi lwaka na Mr. Post kumbe njhani, kambe ke ku vulavula ntiyiso vahisa lava va ku chayisa gireme Mr. Post a va ti khomangi kahle. Hambiswiritano Mr. Post di kote ku va di ya emahlweni di nyanyula varhandzi na vaseketeri va dyona handle ka swirhalanganyi leswi a swi ringeta ku va swi endliwa hi vachayisi va gireme. Ku vulavula ntiyiso, nkulukumba loyi va nge i Mr. Post kusukela loko a fikile eka vunanga bya Xitsonga i ve na ku tikeriwa ngopfu, a nga oloveriwangi. Vanhu va ringetile hi tindlela hinkwato ku va va ringeta ku pfonyolota na ku herisa nyiko ya yena leyi a nga nyikiwa hi Xikwembu, kambe ke hikuva Mr. Post ku ri munhu wo tirha hi mahika, wo tirha hi tinghitsi, wo tinyiketela, u va a karhi a va hlula, naswona sweswi swi tikomba ingaku u le maninginingini ya vunanga bya Xitsonga. Inkomu vamakwerhu loko mi kotile ku va mi landzelerisa nkandziyiso lowu kusukela emasunguleni ku ta fika kwala u nga fika kona. Mina muhaxi hi mina Mahlalu wa Xitsonga kwala ka xitichi xa Mahlalu wa Xitsonga TV xa le ka YouTube. Hi ku tsongahata lokukulu ndza kombela leswaku mi hi seketela hi ku va mi photosa kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe, ku va mi photosa kunupu leyi ya xitlokwana, na ku va mi photosa kunupu leyi ya xikoweto xa voko leyi nga thyiwa leswaku like. Leswi hinkwaswo swi ta endla leswaku mi kota ku va mi fikelela hi ku olova minkandziyiso na mahungu ya hina. Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le ntsindza wa Xitsonga.